अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदना पांथोई मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोना खैरमजरी ngasisu mahausaगुमना वारी मचा अमा पुदुना लाक्चरे वारी असिगी ममिंगना वारौ चाउबा थमोय वारी असिबु इबिरकपना जिना थौदाम वारी असि मयामगी मफमदा खुदोल तमजरी मयाम पुन्ना तामिनरसि Panthoi Mangang Jina Thoudam Makong Yantaragale Masi Thoibi Thoglakduna Manau Nupi the Ying Laga Hide Panthoi Isi se Chak Thongit Obane Ado Ching Pu the Ching Amata Yauramdre Chelo Nang Mamang Dukandagi Chinkita Soluso Horen Imala Aga Pigi Hayo Panthoi da Masi the Mamit paid up the Ying Laga Ngamara Nang Salaga Logs Yadra Post Hot Bakainaga Nang nakong tekpra, nang salaga laru soyadra. Imungi tabak mayam se, nang loisilam giro. Yahaw di tengi hawrabani na. Ngasay nongan badagi ay loisili mayam se, loy kam naitri. Nang napakon sa patalaga na tabak mayam se, loisilam mo. Ay tuogi dugando. Wahay asi hayraga manggol dagi kumtara aga, kong tang bahawi toy bido. Ngan toy supamam badagi puk hawalay aduga masyada. Yare, ay lawrage. Imungi tabay kang tawba hay tabay ngonda. Tawba na sinami ba nang nihen ang akre. Hore na musoy bagi kontida ay tabag amtang amara. Aduna dukanda ay idam sasawrage. Wahay asi hayraga macheda masin sepkat laga makudo hay hayraga thokirami. Thoibi so manaw na pisat kriba adada yeng laga. Masibo hayeng karam thoktori bano torisibo. Wahay asi hayraga thoibi so imung dasang kiduna. Thaba ingkhang loisinduna lei somdana nganthoi dukan mamang daliptuna idusa aikhoi sena imala aga pige chingkauda ani da piyoi liklaina as hanagi phane am leiri bani amuksu sot lagi hairo khaga singto adi khara su phagada bani kaidagi hayeng pige haujik pigen taw leiri dukan macha sida noina sum sotu adi kanana yadawrige nganthoi da dukan mapu aduda mamit phairap na yenglaga Wakalip na hiri. Ay ko'y hat kaya habadi na tida na ng pisado. Lay tabagi ni swali siya. Aray ba mina kasi swata ba ne? Ko'y ino kong diba? Sangkalagta na gataw ini, masingang siya. Nasira na mara matarak pa kayo ge. Sono subi ng lay diba kayo gino. Ay sana sumsum tolaga kanana po pining daw rige. Ngantoy da sono subi kayo na hirak pa doda, sorry. Makwang gamit laga, makudkudong bito na tindo na hiri. Ay ibu sono subi kayo naga. Nang disudre he. Nang paisa kitang tole na usitiro ha. Wahay asi hayraga liklay amadi ngantoy da. Taba makay kane. Ama so lay sabi ni hayba kangde ahan gatchap mane. Ama so angang ni hayba kangde. Manang ngamdaya di hayba matagong kane. Lay maso makokta lubak ang mapura duna mayumlom da halagpada. Masano pinamigi dukan mamanga duda lepto na kana duna layba duda. Jangsili aduga. Hay, kayo nun he ngantoy. Migi dukan mamang sida kayo nang tawrido ba ha? Nang sila'y sabi ni hayba kaura mali ne. Wahay asi hayraga masano pigi makukta ili. Ngantoy sumama na hayri bawada tada ba makay. Makol kalap na hayri. Masigi no ba sumbi mane mo ko bizaning dabi se. Yang pawi ma. Haygal imangag se amta tudeke. Liklay so ngantoy giwa adoda makut ka kuzundo na hayri. Haha! Nanggi dudi itun dabo happy di he. Lay sabi taong ngambi. He minay nubi. Ay ngondaga minay nubi. Taong biga hay ni masya. Masi. Wahay si hayraga dukan manong dalay riba. Liklay tam na songsindo na masamado siyali. Lay masu masano pinatawriba adu kamtui. Liklay sumakol tok na lauri. Ho mi hatle. Lay sabi taong bi amana dukan dagi posal ki hade na. Ay buhat dawre. Kana lay bage. Ngantoy da siyali ba makut ado thadok pa tawde. Mama na ngantoy da kupang na thana hari. Thado hay ba ninhe nang ba? Masi ngang sibo karam thok tawriba na tawriba sibo. Hay ngantoy nang ba thado hay ba ninhe? Wahay asi hayra ka masada pui. Ngantoy su mama na puri ba da karima da thawa sadana. Siyali ba masamada thadok pa tawde. Asom da su thoibi manaw na pilak mandabagi. Manaw na piyeng batole laptak na ngantoy na dukan manong dali silaga liklagi masam phoiri badu urei mama su ngantoy da phu duna leiri badu uraduna sensilei now kaino tori dubo
mi loina sinaba tari mi nangbo se thado habani mi now Thoibi amadi mama leimana chingthoi moi ani changdana chingthorakpanina nganthoisu setliba masamda thado ami aduga wasu makha tari Iche haigatli mangakse amta haidaram gaba Thoibi nanaw nupi se puraga yumda salam masi ngangsi yam pharoidari mase chatlo yumda hoi ma wahai asi hairaga manaw nupi adubo makhut pai pai duna chingaga chatki leimana liklai da yenglaga ibema kaisu sokpan be yaudabra liklai du sauri dukan manung dagi thoglaaga leimada sam phoiraga kaisu soktabra yi nangi na san nupi se makko khara sak mali ne hayeng dagi de agi dukan sidagi ne pot leibaga amata lakpino atun ba paisa zu ngasi loina singtong gadabani ayoyo as wahai si hairaga liklai do makok aduda amuk pairaga na here lai masu tawbum khangde masanapi na asumna taramlabanina mana yala iba sengaw adudagi paisa lawthori aduga ibema toliba paisa bu kayano lisingani surabani haujik loina singam gadabani adu singba loibaga matung mana aina gane pot pi bagadi hairano nathi bongdo sara hendana basu piba aduga ingondaga amu onsiladana khangni mathangdagi di khangni ba lei masu sengaw adudagi paisa lawthori lising ama changha yaurami liklai da wonsinduna ibema lupa lising ama hana singto amaki changha sidi imungi awat apa lekhige yaro lising ama khak sige kainaga piro paisa do wahai si hairaga leimagi makhutagi paisa singa do mulli aduga changha amana hayeng pi da bayaroi nasana pi sak phajaba khaido yongera adu natragana araiba mansang yongera hayeng soidina purakadabani wahai asi hairaga liklai do dukan manung da amuk changki leimasu upai karimata leite mayum da halakpa natana somdana nganthoi do churi tabamda makhong yan thaduna phamde mache thoibi na nganglei nate nang sele sabin haiba kawrabraba ahal lamanda si chatkani si tawgani haibagi niti niyam su khangdaba nate aduga kaino banang toise as ngang kan daingde isiena kai khangdana man hairakpa khaido isiena khangbraba Haima, adu boba aina haise. Phana zumba oirasu nang migi masamdo kaigi sel ino ha, kaigi sel ino ba. Setning bagi seli ba khanga ba. Lai masuma yum yoksila aduna masanapi ani nangangnari badutai. Naget yengaga chay ama paikhatli aduga nganthoigi manakta sangsila aduna chay aduna kanba hori. Nang say hing bada kanaroi da bane. Nang na imung silai khata halabani nang Wahai asi hairaga chaiduna kalli nganthoi su koichen cheli aduga masegi maningda leptuna machinda khumai imana kai khange loiramda de laga adugi mamangde idu salik laina kai haige habado khangdi khangdana engon da phuidu ba gaigino now yare nang imungda changkhro wa makhata na gumse changkhro habane yam thuna nganthoi su isau saune imungda changki leima leplambadagi phamdare aduga ai bo sibu karamna sena dawna tori basibo asuk saurba mana wakal karimada khanthaba ngamdaba sibu karino haibanida wahai asi hairaga hihik laukhoi kapthokse thoibi sumamagi manak sinduna yari sima nasadusu yam sokthana ure imung sangaga pothana batobiru lo wahai asi hairaga leimada imungda pusinbi khirami ngahak leibaga nga thoisu chaklama aduna masegi manakta changi aduga iche chak loijiba chakam lameba Chaka mata thongde khongdrum ama leibase isinga sambada khongdrum ase hapchilaga phuline asini horen chadoise kem thangta budu kamaina chaduno aina chabadu su amukta kho hairo se khutchina ne sumaina pairaga sumaina chaduba wahai asi hairaga makhutuna chabagi niyam adu tai nganthoi di masina tawriba matau asida mamit phaisai yenglaga masegi matau amuk tamai aduga Oh, sumaina taraga, sumaina chaduba. Oh, aidi khangdaba. Wahai asi hairaga maseda chadaw khayeng amaga mapanda tholei. Tanja asida angang mayam laktuna nganthoi de hairi. Jenganthoi, imphal machana pai haiba phamdo. Moi aduda tarabuza mayam ama palhawe, adu huralujira. Wahai asida nganthoi do wakhanda sumna khalei. Hais, moi ki tarabuza pambido. Nahan mukti mayam yam haubane
aduna pala adi phani amdi palam ni se adu hura laga khara ama yon tho aba khara ama na cha tho aba asumna hairaga angang khe du da onsinduna andudi moi imphal mapu du sula am khiroi moi lak chingai da loin he urasilo hoi si ngan thoi wahai asi hairaga angang mayam duga ngan thoi ga da chakhirami mafam adu yorok matamda aduki matik phajarami chawkhraba famada nga fama male aduga fama palgai tuna makhal mathelgi suraba haira marang kaina pali ngan thoi hoi kangbuda pali makhada upaga le aduga ngan thoina fama duda ikoi koini yenglaga hairi kana amata leitaba male he amusang nang hana chango pharaso nang hana phaginaba sengan thoi talle khara pikpa pictrujo enjang jani ngan thoi do amuk sangi lukhamda khupakna thari aduga changodana amusang ado ngan thoi da mamit adu phaija yengami aduga fama famdu tamna changkhirami mafam da yobaga angang aduna makhutu la o haibagi maong da khale ngan thoi hoisu khangaduna angang dugi manak tala aga tarabuza do hekpa hawi ngan thoi su machinda tapna hairi oi nakhoi kana no fam pu la priyo wa haya sida angang kharana fam pu la ga da balambi aduda sangaga le pharmacy aduki matik chawbana farm gi sangasi tarabuza hauri ma pharmacy dagi kitang lapna sai nganba coffee class tama paiduna sangasi dagi mapanda thole nuksit asengba seliba asibu sor amuktang singkhatuna maka lamna hondori aduga onthorappa matam dadi laptangna angang khara magi farm da thaba tarabuza hurali badu ure nganbana farm senana bathamba nongyai da onsinduna kaka dai khoi tarabuza thaba mafam asida leiri sing asibu kana nongyai su thabak tawrambadagi tarabuza thaba domlomda yengthore aduga nganbada yengduna haima ngan thoi ni ne magi sipot hurali ba haido oira mali ne angang bayam siga masi gi angang si masi nongba liting khak tu mangai ni mase wahai si hairaga nongyai da nga thoi liba mafam domlomda jatke tawi nganbana khamladuna kaka ayoina chake kaka sapiranu ibungo masigi angang khaisiga nanga panaba ngamba nate masin kan khraba leikai sida su adum hainaraga leirabani kaka nei gai wasidi adu kaka ai dum chalurake kaka dum thabo makha sa thabiduna leiramo hoi ibungo wahai asi hairaga ngan bata ngan thoi hoina leiba mafam da tamna lai aduga ngan thoi gi mamang da lepsilai ngan thoi su mamang da lepsilakpa da yengkhalei ngan bana ngan thoi da nofet tawna yenglaga khaidori no sida wahai sida ngan thoi da phuk hogoli aduga ngan bada yengduna aya nangdi nasak su yam phaje dress yam nale paisa pai ba mi sumale ado tu sije ekoi farm ne ba tarabuza hekpa la amba ne ba ado nang le hewragera ngan badu ngan thoi gi matawa sida sauning badi lairadana nokthora ami aduga hoine nangi tarabuza sibudi ai leirage ado ta singna chimlabrane nang hari mem sibo chumma bane si ekhoi gi farm ne ado nangdi nasak phajabani na tarabuza su yam hongna yon bidoine natra ne pictro mani sengan thoi tamu masanan ba sije ekhoi sengan thoi gi farm ne ba tu adagi sangmasa amalai sidagi ne ekhoi ne leireba si phawbane ba ngan badu makhoi mayam gi matawa sida nofet tawri ngan thoi sumagi mina mateng pangsilakpa aduda mamai da tara iba masai khara do narum da yesinduna makhut ani do tungda pullaga nofet tawraga le ngan bano padu khangzilaga haire ai khangdaba aduna ne ado noi che sibu nupa koi heijalane ngan thoi galak mina ba thoi bana noklaga haire tamo ai khoi ngan thoi di chamcham na leiba mi ne mangon da nupa de haira no maagi phibam se thum yengo awa thabi lawa man bane wahai sida angang mayam da pulap noi marak tu da ngan basu yausinduna noi ngan thoi angang khai aduda mamit phaise yengi aduga isau na ngan bada onsinduna nangi da noira ha noira ba noi sune ai ba thabi lawa mali kai naga mande kana na mali haino ne ado noi tarabuza se he urano noi na pami paisa do ai pirake kai haiba nangi du de tarabuza se nangon di yondoi ne
Nang tarabuja se pudana chatke hairo na yumda. Tanja asa nongyai su laktuna makhoina hainariba singado taraduna. Nganthoi manak sangsilaga makhwang melaga hairi. Ho pudana mafam sidane sum palhan biramo. Tarabuja se noi mayamna huran bada amata lesilaktre. Nganthoi su pharmacy senaba mini khangbadagi ngan bada amuk yeng nongyai da amuk yeng tawraga le. Makut na mathangatuna makokta su hotli aduga. Kanong ya noi gi tarabuja za mai ampan basida yon ba hayroidra na tu sino pasida yon gi tawbani. Hari hari. Phama pusina thagai thalaga amuk mangonda amuk yosandoi ba. Nongyai gi wahai asida ngan bada yengduna kaino sino pase pham sigi mapura mani ne mangdali pe bungo asi pham sigi mapun ne tamo nate dada ai yaude ko moina engon tarabuja huralo selao na haula ine ba ai khangda bagine ba tu moina wahai si hairaga onthorokpa matam dadi maga lakmina ba angang khaida amatta leiramde nongyai na farm sigi mapuni hairakpa adwaida loina chenakrabani nganthoi de sor thabet honduna ngan bada yenglei aduga makhoi ne hektatluba tarabuja khaiduda amuk yengi ngan bado nganthoi gi matawasida pot huran balak padadi thauna leina laaga kaino hojikta pakhatana torido ai nangonda kaishu tori aduga matung manaude pot huralaga chagi thage khangano ai gisda sunate ato pamigi sune ai na haise nang nupini migi mi yengda so leisabi phaba habdoire huran bagi tarani mapugi nong mahabda lakpada nang bumina nungsiba wahai amata tharoi wahai asi hairaga maningi pocket tagi sanga sabi khar logthoi aduga ngasidi paisa su yam yoroktre aduna sigili singa masa sina nangi oiro aduga lupa sanga sina nanga ngasai lakmina ba angang khida aduda asapo pijabiro kaino ibunga tawribudubo pot huran ba midadi thina nganga thadokhigadabaduna aduga kaino paisaga pidana tawribudubo ngan bado nongyagi wahai asida nofet tawri aduga ngan thoido onsenduna se lawshilo aina sum nungsiduna pibane yarani dada kone yaro sidi noina pot huralambagi pibane se lawro yani ai selage hai ngai kho paisa silau khiba kai doge kanada nu piri sa yam li jeri do kai gino angang moi bagi piri se satlo kai doge ngan thoi sungan banawa kan khalak padada paisa do lawi aduga chatlage wahai si hairaga ngan thoi chatpa hawi ngan bana mu hairi angang nang ming kai kauge ngan thoi kawe wahai si hairaga chen chat khirami ngan ba susat khribaduda yenglaga nofet tawraga lehawi matam khara hojin khiduna ngan ba mayumda halei ngan ba mama mapa nganna kaina khraba masani mapagi masanupi magi na maniena mabu sauna ba yoglakpani ngan ba mayum yauraduna phamungda changi mafi maroladu amata hongtoktana khungu wakayo adum kakhatuna hipi aduga maga ngasai thengna khimba nganthoigi saktam du ure masindasu tablabna amuk solei tarabuja hura laira migi thamoi huran balaira amadi dauri sumain tawjada baisa magi makhak ure hayengdi khangane bana wahai si hairaga nokfet tawri namit asimasu haukhiduna thoibi ayoki korau hanba ipa ibunga mahakpu thamoi nungda chetna lacharaga khoirami nganthoi sutum hawalakpagi masam ipa pharaga mapanda thoglei aduga masegi tungwairapna leplaga makoktu hotuna le thoibi su lai khoiramba loiraduna matungon thorokpani manaw na pigi phiba madu ubada lauri nganthoi su masina laurakpadada khangladuna masu lawi aduga kaino mibu damaina khanganbra ai samto udabadawna nangna maninga halaga khangiduba khangdradi kaino nasamne ne ipha phage namai namit ni pom pongge phibam duda tungdaga leisilami adudi khangtaba wahai asi hairaga masedo mamit aduna khaga yengamaga imungda sangkhirami nganthoi su tawja sari se haibagi matagu mangaktu ilami somdana nganba
gari asum thauduna lakpani magi tarabuza huranbada yauba angang khaida thengnei makhoi ubadada gari adu khamladuna kumthari angang singi manakta sangsinduna sanairo noibo noi singan thoidi yaudro wahai si hairaga angang maya marak aduda ngan thoi yaubrana yengi pictruna hoi sanaramini tamo ado chengan thoidi laktri thoibo hoina sananaba hoba chatkibani la ani asumna hainaringai ngan thoi lakpadu ngan bana ui ngan thoi gi sakta mase ubada na fet tawraga yengi ngan thoi su ngan ba ubadada maga lakminaba angang aduda hairi asigi imphal masa se sida mu leirami se kaigi moi jano khangde da chengan thoi ngasai ina lakpadadi lehaudabane wahai asi haina haina ngan thoi da angang sing marak aduda lepi ngan basu ngan thoi gi manak sangsinduna mila adi kau khotana khra tawba kaidoge sak phajena yam pongi raba nangi se nang ming di khangju khangdana ide aingonda ming set katlaga kauge hai rai sa nang ga iga yengnabadadi aini yam thina halamni ko hoi halamni adu nang sida kadawrai no khidawlai no kainaga nang ngarang pot huran balakdo aduda nang ni yamaruiba yam thina ni ko ise adu kadaraba nang ngarang puraga chakre haba ado ai nangi nakta laisa adu lawgena laine piro kadai ngan thoide ingang ngakne yenglaga kaino ai dingang kem to supudana ngarang dadana paisa pibado mangaire atai di kem pude amta hana thiruso os thirabani ne adu nang na pukhibado ai uhoba aduna ne ina haise kadai piro kaina aisiba ai di kem pudiye ando pugi haiba posak tubu kaino khangningbra khangninge wahai asi hairaga ngan bada munna yenglaga lei ngan busu mathabakta makudu thamduna hairi sida yauba posa ama nangna hurala pugre my heart haidi ai thamoi piro yam thuna wahai asi hairaga makudu tingthokduna piro haibagi type lei ngan thoisu nok thori aduga wari ga yam thina lubaga male aduga my heart kainaga oi nangi thamoi da aina kaisu huralaga pude isa khangdana nangna hapchilaga aduga engondaga iran chiradana oiga haini masi ngang sin nang wahai si hairaga ngan thoiki mana adu lei nungai bra na dabraba kaino ha nungai bra ye migi na leiraga nang su nungai bra yengo nang wahai si hairaga ngan thoina ngan bagi masam atienba ado pairaga seli lambi da tawnariba matawada angang singadudi tingak yengba khara nokpa khara tawduna lei ngan bana ngan thoigi makhut kan thokduna kaino ne pik number 1 pi ba aduga migi samga ji lamaga ju phoiri nine he nangonda ina kai haidana migi nadaga leiradana hoi yarisi ado nangi number amta piyo ai phone pai die ngan bado ngan thoide yenglaga noklei aduga nang phone pai ji bauji pha nate aduk chawru nang phone pai di harari khana no ba thaja doise thaja daga to una mina pai di bo pai di hamne nangonda thaja da baya de kainaga ai haigi bleite asumna hairaga ngan thoida makhong khongkap launa thangduna chatpa hawi ngan basu magi matawaduda matungda haifet handuna makhut nawana lukhamda hotlaga hairi nangna chatnabu honarasu kaisoi ko mina igi thamoi piramo hairaga pidabi chatlabanina aide nang koirani yadabasu yaroi ngan thoidu taraduna maningon thoraga asauba amagi saklonda mamit phaija yenglami aduga onthora aduna sauramba sakfamdu hongduna nofet tawraga chakhirami asumna matam khara haukhraduna ngan thoi phamungda phamduna lei masi thaibi changsila aduna now kedaurage nasaga nungai tabraba imungdagi ga mapanga thoktrido ngan thoi du masado ihei heinadana iche nahan muk aina nahi toina tabido hanta amu haure thoibi do ipa pakhat pa makhai kayam kuirage torpa ha nahan ke se da haji ke ginoba
Kharabudi kuire. Aisu mathanta phagibadudha pharakatrana haidabane. Ado handakti toina taba henjile. Ado iche. Aingona nari leina sibu kai leina no. Thoibida manau ki wa aduda wa thaido aga khumei. Yarise. Kem tor. Ado handa mukti sumaina tawrdi hana hairu ko. Chaksa na bator slo. Iche. Ai saksa ningdri. Ngansu yam nangali. Imala aga oina charake. Hoi. Ado iragana imala aga oina saminarse. Ado isi asomda thabak khara tawsiluki ko. Hoi iche. Wahai si hairaga thoibida mapanda thoglei aduga sumang leptuna leiriba picture urakpa aduda hairei. Haima picture nangdi aduda kaidawriba. Je thoibia jengan thoido handakti sanabaga sungtho tholakti. Kaidawrage na hangulaine. Is ipuadi onthokna nung sikreda. Chango. Noise ngan thoido phamungda lehobane. Hoi je thoibi. Wahai asi hairaga ngan thoigi manakta changlaaga magi manakta phamdare aduga jengan thoi migi pakhone ina nangi nanakta laise kaino picture pakhone bo nang thongal babu dang thokpa yaroidra jengan thoi kaigino kaidoba thokadoino as tamonga anbana thongal bukdang oirasu thoklo hayawe amda thokpiu law is nangna pawmini ne isa naraga kaido thoktoino Mana gi tung koi ni nari du bukai gino ba. Chalo, nang ne, ma du yam thuna mayum da han krona ne, haisu salo. Jengan thoa, noi thongal da sumaina dum lepaga nang ngai raga leradi, noi ma na sungang ni, aduga lekai na sungang na dui sharupudi. Noi ma sulak tringai wari sanaraga, thado bana phadra. As, adu susumine. Picture, wangang baga di hairi ne angang na, angang mating na tanaba. Chalo. Thogla ageyo. Hoi jengan thoi. Wahai si hairaga picture da thokhirami. Ngan thoi sungam boy ngam da boy hagala aga thongal tamna thoglei. Thongan da leptuna leiba ngan beda. Nate nangbu nayum ga mata leijadraba haba. Nong an bedagi namita phau. Swaide da leire. Kari bitano khangdeba. Kaino tholopaga isau hana langiduba. Wahai si hairaga ngan thoi gi manakta jangselli aduga. Kayam kana narino. Yang kana nababudi nateda kok ngauba chikpa natondagi na hitaba sumaini yamna toina tawba adugini kisu tawrida wahai asi hairaga mana thauraga lakpa gari adudagi politin ama puthori aduga ngan thoida piraga nangini na lerakpane se pushingro aisu nangna sanabani na yam kuina su phajilaga thamningre ngan bena piriba pot adu lokseli aduga kaino siba Horen yum de yengo. Sida di yengurano. Sida yeng bayadaba. Yum de yengadaba. Kaino nangi se bongo idu jalo. As nang hek ngangak pasimaba. Yari zango. Nang yum yoki ba ngai dene. Aduga ai salageba. Chalo yadro nang adom. Ihe nang hana zango haiba. Ai sakraganda nang sida kaida hoge haino. Chango so maramok paneba. Is Pakti laima. Jangan gaya re. Nang susida yang kuin lebe yaro. Yam thuna chakho. Hoi miss macha. Wahai si hairaga ngan thoi mayum lamda chakhirami. Ngan basu ngan thoi chakhiba aduda ngehak yengjarami aduga masu mayumda gari thoduna chakhirami. Ngan thoi magi kada changaktuna. Ngan bana piramba pot ada kari no haini yengi aduga masindasu tapna haire. Aya. Phone sidi. Sinapurit. Aya. Yang phazai sidi. Wahai asi hairaga furit adu lisilli aduga nafret tawraga haire. Pot laibagadi yam hairi jane. Aingondaga chap hek jayeba. Phone sidi apak pani ne. Aidi number so haite. Kamain tawduna sibo. Wahai asi hairingai da phone sikhingai aduga ngan thoidu mamit lok thoktuna masinda tapna haire. Kaino Fola imale. Sep sisu ngan bahaina thoi. Mas oidena oiramni. Red ta nam deiro green ta nam de jalo. As daw yengage. Red side hekta namake. Wahai asi hairaga phone da kakhat kirami. Ngan thoi su tingak yengtuna lei. Ngan basu phone kak thalak paduda
halaga amuk tawri nganthoi amuk sa tawrakpaduda green da amuk nammi aduga hello kaigino phone kaidubo as nangi sei pai ba hairoida hai soite kamaina tawino su khangde leira aso nokia phone gumbo ina leira yadro ngan badu nganthoi gi samcham na hairako matawaduda nafhe tawri aduga shum paira ga hairakani da ado kaigino nangna phone ga leira isa nang unana basinbada ai pesa yam tingi haidi nang di phone pai da banina nang namanabi angang su hagai do moide kok thona ba hotna bada paisa khuting ngamane aduna thoglo hainingba matamda haina ba leiriba khonjel so nungti gi taba phange sina phadro pharamani ado ai thamage ekhoi se lakpa male hoi ado ai horin phone tor ka doini ko phat bai jarak so hoi tham wahai si hairaga phone thamki nganthoi so mama ma khon ta baduda mama gi nakta lai masi amadi mama na sanari bawa aduda changsilubadi tawdana thongsin marum aduda leptuna tai ima ekhoi nawse sumaina sum kayam kina thamki se haino ibema hausik lady phibam siga nanaw boina karamna layengani imung sida cha boy da boy tawraga lady ba imung sida pokluba noise onthona na rebak thikrida ko ima isil inawgi punsibu chena khaina haladoiro ei nawu yamna nungsi ima thongsin marumda leiriba nganthoi da mama amadi masena ngangnari bado gyan ta bangamde adubuma aruba leina amadi nai haiba masana khangjari magi ka sangaktuna phamungda amuk phamdei amuk hogatuna ma na hana chalubagi doctor na pirakpasi sangsingdu amuk thi adubu phangle che aduda yengduna mapi pirang chelei peri tauna kappa hore masindasu tablupna solei kaino ina tawdisibo kaisu leitaba sigidamakta imaga isegabu aina suyamna wahanba thokpra hedaibang mapu aina kari iral langjaduna karige suwaba asungak poposagasibu nachanda harau na pihibano asumna hairaga hihik laukai kapthoksei nongma asimasu haukhiduna nganthoi masa phana narabasu nadaba saraga mapanda thoglei sumang matonda seng khapliba thoibida onsindana kauje ai sanaba chaluge imungda sujilaga leibase ai yang ware himandana angal ga se mai haure khang thangkalaga girum haubo yani is kauje kainaga nongalakpaga kaida jatke haino nasa sunari ne aduga sanarugi angang masa sadana ai kana nai haino nabaga lai phare naraga bu sumaina dawgadra sanadaba su kuire phibul nambi bu sanaruge chele ko kauje wahai asi hairaga chensa jat khirami nganthoi su asum lakpana nganbana hek leiramba mafam aduda angang singa leimina duna leirami nganthoi manakta changsinduna nangbu naimga leitraba haibani da sida dum leise aikhoi lamse kayam nungai ge ba noi a imphal sor honbam leitaba dugadi sine hena budi nungai ramni ado noi imphal macha se ising phangdabagi iru sulu jade haisibu chumbra is hai padi nang loisilone ising phangdabagi iru jadaba kainaga ado nangbu ngarang yam kanna nai haidaine aduga sida kaisulan jadabi sadana sekpi dongnu pai reisibo hare sekpi kainaga ai kana nai haino ai na dina nangi seri chatpido amu hauraba haude kaida seri chatlaga ado nangi phone se ai pai ba haite haba as phone pai ba haite harisini se ai takpi se wahai asi hairaga ngan bana phone adugi niti niyam kamaina pai ni pai ro haibasing loina takpi ngai hak leibaga ngan thoina as sidi yam laina ai di yam lubai khalure ado aina nangwanda yam tawhaningbam lei nang yagadra kaino aide Meetei nupinaga phaneka setana napadaga nasunggu sillaga samga zum tage thadokpudo aidi yengninge pamsu yam pame ado nangso amta tawraga ai mangda amta lepiroba ai nang bunu si nang teng jagiba
Nganthoida tumin nang hak lei ngan bada yeng duna nok thori aduga ai gondra nang na phane ka selo haisiba ha nang se pura angak pani ai ni lei phibam sidabu ai ba phane ka set ba hiram gadraba wahai si hairaga kanna kanna noi ngahan basu mamit phaiga yenglaga yari khra nodi oine zabase gyan me ga tabza nathi awa thabi laba nangonda nungsiruba ai thamoi se sini hena ngak chakri masida hana warak taba yar e ai ba awa thabi laba kainaga nangi segondo se jira wahai si hairaga amu masam phoinei taunari ma matawase angang masaga chap mane nongma nongmagi asum asum haukhibana nganthoi naba asum henjilak lami mama hoi mase hoi khanganda doctor manakta chali doctor sungan thoi gi layong se khangaduna somkhak lakpi se kaigino anaba nongonda karamna tanagani doctor ai isana isagi anaba ase khangse ai imung manongda amuk wahanba pamte aduna sengna dum habiyo ai ke stage yaurage doctor amana masagi vision amada wahai se hainaba nate adu ai hairage nangna blood cancer na reisha phaniyam kure aduga nangi hana yengubagi matam siso aduki matik hawkre nangni yengamiba matam asida nang yengamade nang bu soidana kanba ngambagi tanza yamna le aduba hawjiti nang third stage yaure kuina sangni hingbagi tanza do nangonda leitre aduba nganthoi nungaina leyo kemta khanjingano nganthoi sor ama sangna hondore aduga ningam da minok amaga loinana doctor ai ke su khandeda ai hi ma po ase thibana asumna tho haina tamlambane ai hara hara dum yazarake adudi doctor ai hamu jatna batawjarake wahai ase hairaga nganthoi chatkhirami doctor na pa adusu karimata hayauda nganthoi gi awaba adubu yengduna lehawi asum hawkhibana nganthoi hayeng sini ngasi sini haibagi tanja adu phau laklabani masa ase aduki matik suksili khuya da lairiba phone du paikhatuna ngan bada phone tawri hello angang nang nahan khai aina phone tawu su pai pai dido kaigino noi da la ke hairasu nang ni yade nang kai dorge ba ai kai su tawdi ada ibani na he unaba maphamda aduda nang lao ai thamake wahai asi hairaga phone ado ka khirami ngan basu ngan thoi ye asi gumba mata wasida nungai phum khangraduna ngan thoi na hairak phum phamada da lai ngahaktangi matung da yaurak laduna ngan thoi bulak pangai se ngan thoi su lap na ngam boy ngam da boy lak liba da yengi adubu ure angau bu masugi isam sambat top amalili jalim bu masugi phanik amaseli choli mari tawba samlang adu thadoi samlang dugi marumda takhilena som ama chinduna magi manak tamna lakli badu urei ngan thoi ge siguma matawa sida machinda tapna solei asuk phajaba jangdam na fam leitraba sai thari khaiso loiba nai da banangna karam balai rembigi saklon logduna ai hinak talak liba asuk ningthina chinglem da phajaram gani haibasa ai na umuda su khalude ngan thoi su yoksila aduna ngan bagi mamang da leptuna momon noktuna haire ai se phajabra nangi ne haibada lemjadabra yengo se namit pena amukta yengo anga kaino nang nangasi ai ngonda uliba saktam asiba asuk phajaba asuk ningthiba ai amukta su ukhidri nang nangasi lairembigi saklo logduna ai hinakta laaga ai bu nangi nungsibagi ipakta tawhangano ai ngasimak nangi khujeng paiduna panthung yongna jat phongamne yengo mit pham hongdana pena amuktang yengo ngasi aina nangi napangda leplibase matung ugitabasu yai aduna pena amuktang yengo
Kaino nang ngangi mayam dabo. E wakhal taba ngamdre. Hayo kaino. Hayo. Dana lay sidi nange. Ngasigi. Taibang pal asida hingliba. Mi oiba kaisa. Nang mati. Soidina kaina kine. Nang aiso. Kaina bagi mi kubatu yore. Kaino nga. Nang nangangi mayam dabo. Ay wakal talo. Ay ngonda. Koi thok tu na lay bagi matam na tay. Nang ngasi ay ngonda ngang liba mayam sa. Wakal tanda ba hayro anga. Ay ba nungsi bra? Nungsi. Nang bu nungsi hari ba sidagisu. Hen nungsi. Nungsi hay ba wahay sipaw. Chang tamale. Ay. Kari hay na hayo hay ba no? Ay ba nungsi ra ba di? Ay gi wakal tatok biyo. Masim batang nang nayara ba di? Nang na ibu kaya gi mating nungsi hay ba da? Ay khangjage. Kaino nga. Nang na khali si kaino. Nungsi raga bu. Nangi wakal thado hay si bu. Kay hay no. Phagira nungsi ba sa. Kaino nang khali si. Dada. Nang ay pun si lambi sa. Pulam dra male. Aduna. Ay bu Warou gano. Ay salaki. Wahay si hay raga nganthoi. Ngan bada hanna phau yengamdana chatkirami. Ngan basu nganthoi chakhiba adada yenglaga hairei. Angang. Angang. Ay nang ngam nungsiye. Ay nang kaina ba ngamoye. Angang. Ngai khoi bane. Wahay asi hay raga ngan ba kapcharei. Nongma nongmagi asum haukibana. Nganthoi phamangda phamduna lei. Masi amadi mamasu nganthoi gi manakta phamduna lei. Nganthoi mama da yenglaga. Ima. Aise. Koina sangni hingadaba mantre. Aigi array batang kakta. Yaura aba male. He angaubiya. Adamana kanana hayo haige. Ima lay sidi isa gi damakta. Isa kay sudawroye. Iche. Aina iche da. Lan kiba yam yaukre. Isegi sinthagda khongkiba su yam na yaukre. Apang binanaw ni khalaga. Ay po amtang hagbiyo ko. Now, kayo nang hay dubo. Isi kay su Warou balay diye. Se, kap kano ba? Nang kay su tawre. Isi, ay kap diye. Wahay si hay raga. Mama da mo silay aduga. Ima, nachanap ingay matamtadi. Ima kitang pagda. Nauti isaharaga. Chawraki bane. Adubong asidi. Ima kitang pagda. Ay amok. Nauti isananinge. Nganthoi. Lao. Ima kitang pagsidag potharu lao. Ima sumgilawo. Ima na isabu pingi matamda sumbado. Aduga chamana na sumgilawo. Nganthoi lay magi tampagda tapna hiptharei. Lay masu kapna. Masagi sayangda nanbira duna sumbi. Thoibi su tawriba mataw aduda. Manawda yenglaga kapjari. Nganthoi. Aroibo oina mamada yengzarei. Nakhwe tawraga mamit tapna uisin kirami. Lay mapipirang chelaga. Nganthoi. Nganthoi. Kaino nang natawriba sibo? Ha? Kaino ba nang natawri se? Haunari ba nang natawriba sibo? Se haugalo. Haugalo imagi bema. Haugalo se. No. Kaino ba nang natawri se? Ha? Nalay ko inang sidrobo. Se haugalo. Kaino nang nataminalay dubo. Haugalo now. Haugalo. Wahay asi hayraga. Hihi lawa makay kablay. Taibang pan badagi setna khaina ba mikup ado oirare. Haukiba thaudoksing. Na hauna na ningsing. Wahay sing asi hayraga. Teng thaba hore. Ngan basu pawa si taraduna. Nganthoi gi yumda laaga.
ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯋꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯌꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯈꯩ ꯀꯞꯊꯣꯛꯆꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯖꯩ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯀꯞꯆꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯥꯃ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ